En Jonasing Rongphar pu, neli YouTube along lapuson video selampo, kangnek meme meme video si neli selam lam he. Halaso tangka along pen neli masavet tame ke-ong-o kali. Masavet tame nanglitum aphan lapu panong si neli lahai sang hanhoi nangvansi. Nanglitum aphan. Hello, hello, don marli. Aphrangsi neli pen nanglitum aphan kardom pajirlo. Non neli nanglitum aphan kachechak ateng si neli YouTube payment tame olailo. Aphrang tame neli olai bomlo tame labangso sai kedeng abang ke neli kapangcheng chenglang lapen non pangchenglo pura neli kangtonkok lapuson ni kali, aphongtin payment kelong ta neli lapuson asai si dengpon bompo pusi nening mathalo lapen nanglitum aphan tame lamthe mate lamchak nang ne chepilo, lasi neli kedamtang nanglitum aphan la YouTube payment non adhu YouTube payment kelong abang ke neli la kechomo ave binong binong mate arong backward pik atum aphan sang han keron damji pu neli lamchak chepi, lason athak si pini keplenglo, lasi neli ning arong piklo, lasi neli nangbartanglo hem pen, neli keron dam aphan lake Amlong Apam pu arong alongsi neli ron dampo. Amlong Apam konatlo pulo tangte lake Hamren constituency si kapuri, neli ta kedam long-o lapuson ne kalilang, non pensi phongni velang. Chu kedamtang ephong damlo, tang sitame halaso ahut abang kedam pen tame mane ining dukjin lapuson do, arong tame non nanglitum theklongpo neli nangpaklang ponbompo, arong tame tovar ili kedamji aphan anta siksak pik, la bike keponji aphan ta tora katora thepik an. Alanglitum lapuson anlo, melang kelele arong lo la, Amlong Apam pulote lake Hamren constituency si kapuri lo. Halaso ahut neli damlo, arong kedam long pen ta mane ining oijin ining dukjin, jinso meme pu anset. Lasi neli ta kedo-o lapuson neli kerap dam-oji, kethekji lapuson ne kali ta masapso vet tame neli ning kangsam pen alanglitum arong arat aphan neli rap ingtung. Lasi neli kepangcheng cheng kedeng cheng asai tame alanglitum arong si deng papranglo, alanglitum arong si pi pajir ram paprangpo. Ladet pen neli jongsi nanglitum ahirjume lapuson longbomlang pulote neli ansose lapusi pangdang bompo, kaprek kaprek arong tame neli lapuson aphongtin ne a-payment kelong tame ne sap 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 tame lapuson kerapji aphansi neli ning hang. Non lahai neli kepidam kapajirdam lake neli khidet lapuson ne kalilo, nanglitum akhi penpenlo, nanglitum nangkelangdun ajoksi neli tame lahai a-payment kelonglo, mate lahai tangka kelonglo. Nanglitum jongsi neli video langle pusonte neli ta lahai atangka longle lapen non ason neli rat aphan kerapji lapuson ke neli thekthedetji. Non lasi neli long nangkacherapdun mate tovar enopik la neli inutvet ke un-epo ajoksi neli la neli jirpo atum aphan kerap chohang nangkoklo mate lahai sang han nangparoidun aphan chohang nangkoklo. Lake lapu alangli abang Gobinson Bey lapen hu lapu, ha lapu abang Robinson Rongpi lapen lapu abang ke alangli akehai Janta Bey. Lasi alanglitum aphansi neli cho-arnilo lapen non nelitum barpo arong kapaleji ladak pen helopik lang lake Dongkamukam pen ta 8 mate 9 kilometer lahai along dolang lapen dak pen ta angko rong mate ha inglong arlu thu nanglang lapuson. Main road adung kali lake, ha inglong arlu o nanglang, tovar henopik nanglitum ta nangthekpon longpo, nanglang bom. Hau lake main road lo. Nelitum kedam neng ke lasi dam nangpo, laso arleng mate laso atovar si arlu nangpo, lapen ke nelitum kedam neng ke lake inglong lok lo dam nangpo. Lapu ke nang ta ho lapu arisomar arso lo bo. Ha? Kalang lo di. Ho lapu nangtum arong men son lo chethan ta to. Amlong apam pu di. Amlong apam. Nang men son lo? Koson ha? Joyram. Joyram akur ke, akur di ke. Ronghang. Ronghang. Joyram nang ta ladak nangkanghongdun lo ma? Komat ma along atum ke bang eh? Alangkong. Bang hini lo, bang kethom lo? Bang kethom. Bang kethom. Ajahak atum mena lo do ke? Ha, dos. Ho lapu-an si do. Non hang damlo di, hala nang-ik lo ma? Jo, bongso tame nangkanghongdun lo, nelitum aphan. Ajahak ke hapu-an pen tovar henopik ajok, halapu arong asor atum kachingki meme ajok. Nelitum aphan koson pupo nangkanghongdun lo, nang mate lahai hormu, hortar, nangkerojun aphan si alanglitum nangcherapdunpo pusi. Alanglitum tovar bengan nanghonglo nelitum aphan. Non nanglitum ta me la tovar abamokha abang ke nanglitum ta thekpon longlo, neli nangpaklang pon bomlo, tovar kan si keme, kaheno ili kedam kevang kacheleng abang ta. Atame lapu-an ke bike asam masap sap an epon me lang, tame non ephrang mate ephrang kevangji tovar, non nangkeleji tovar abang si kaheno lang, hala ke bike tame ilitum pon un-elo lake. Adha mate achitim si ilitum tekang nangkokpo. Oh, non ne bike tame pon un-edetlo. Na, neli bike tame dak si tekang koklo. Lapen lapu ke alanglitum rong asor lo mate lahai nangkangthumdun atum lo jo. Alanglitum kachingki me ajok nelitum aphan kepon kevan nerapdunlo. Jo, nanglitum thekpon longlo. Bike ke ladak anvetpo nelitum pon kepon meji, ephrang pen ke non nangkeleji atovar abang ke henopiklo, bike pon-edetlo, nelitum dak chetekanglo. Lao. Lahuilo. Alanglitum tame kepon bomlo jo, nangcherapdun bomlo. Nanglang bomlo lapu, neli nanglitum aphan ko-an labangso arong chingthur ma, chingthurthe ma, ko-an si nangpaklangpo, alanglitum arong neli nanglitum aphan, nanglitum tame kelang, lapu na, ne lang bomlo, nangpajutdunlo. Lakledetlilo, laklelo. No, no. Jo, alanglitum tame jirpo do. Lak ong-olo. Baba, bo, ta lang ma lak. Lakpikpiklo, neli tame lakpiklo. Amonit nanglang det ta neli. Maput de, mate. Theklong ala kalidet mati jo, mat arling dam de. Jo, bike an jinso me, me ha la theklongpo. Bike an ne. Koi kangrok raklo, pare pan pen ne ponlo, bike tame ponlo. Lasi nanglang bomlo nanglitum tame. Labangso arong lake Hamren constituency kaparlo si dolo, Amlong apam. Ko-an chingthur ma nanglitum tame theklonglo. Kedam kevang aphan an tame gari motor kacheleng aphan ne. Ta ke ji ke aphi lamlo. Gari motor kepon meji ke. La neli aphi ke ini ke ladak ke dolong lason masapso dolong tame kimpi nangji pulo tame avedetlo alanglitum. Lapusi lang kethe ahut pu tame lapusi chepar nangbomlo pusi alanglitum arong pen neliphan chu kedamtang tame alanglitum nangchethandun. Neli muhet thanlo neli non pen phongni lo kevang long, chu phong kevang long pen ta alanglitum lahai alam nangchethandunlo ta neli ning duklo. Lasi do-an ason tame mate asapvet tame neli kerapji aphan alanglitum athengno mate alanglitum arong an nangpalelo. Nanglitum thekpon longpo, jo alang ke lapu masavet tame la ahut pen lang thedut titi pusi pu alanglitum nangpachini pulote lang thedut pulo tangte alanglitum kachehelaji aphan ke lasi chehela nangvekpo. Tangte alanglitum kasiksak ke kedam kevang tovar pen chenglok, alanglitum kasiksak ason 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 do. Lasi kethe keding atum ta alanglitum aphan ta rap me, neli ke angton mate tovar lahai mate neli rap un-e ahok, neli ta neli khi kedoret lapuson kali masavet mate nanglitum akhi, nanglitum akhi si neli pini alanglitum aphan kapajir long, alanglitum nanglitum akhi neli video kelang ajoine si neli tame tangka kelonglo, nanglitum jongsi nanglangpipe pute neli lahai peme longle lapen alanglitum anta rap thekthedetji lapuson lo lasi. Oh, nelitum hula neliphi pen langlo, neliphi arleng pensi nelitum pu vanglo. Lapu nangsumsi, lapu pensi vanglo nelitum. Non kapale nangji helo la. Tangte nanglitum pu nanglang mo. Don marli, upai keme pen arleng nang arlu bori bora tame nangle chelo. Lapuson lo ahem ke jo. Non hala alanglitum la nelitum kapajir mate neli kapajir damji adim nelitum tame ledunde la tame non pale unpo, andak te alanglitum chingrum-etlo pusi pu. Mate alanglitum aphan pi pajir dampo. Don marli vangbom vangbomsi ladak ingki hem nangleroklo. Bongso aphan, bongso dam tha. Bongso aphan adang dam, bongso dam. Nangmen kosonlo bongso? Pudumi. School ke Ingtipi. Na school dun ma dunde? Dunde. Te laso arong school do ma ave? Ave. Ave pusi dun longledetlo di. Te nanglipo lapen nanglipa amen kosonlo? Tungri. Come here. Yo, biscuit do manang eh, biscuit do bo. Lahei. Non nelitum keronji adim mate adim an nangpale-etlo, lasi non malomso pen lo tangte neli alanglitum aphan masavet tame pi pajirpo, non alanglitum labangso arong arat mate nonsi chingrum lang pusi pu. Lasi malomso pen alanglitum aphan pajirponpo. Tangkawan mo ve vang nai pu pancho. Hala neli ya YouTube pen tangka longlo, lapu lahai lahai nangnamlo lasi. YouTube langbom bo nanglitum ta, neli hala video si selam lam YouTube along hadi la, kangnek hanmi a video si neli selam lam. Lasi hala dak keselam atangka longsi neli lahai nangnamlo, vanglo. Phongni po neli vanglong chu phong vanglo. Lasi non ladak kasarpi nei mate arta kedo nei abangpi aphan chetonglo, lasi alangliphan chingkiji aphan si adung patebokpo. Tangte phi nangli men kosonlo? Men Dokpi. Dokpi, nangli kur abangke? Bepi. Bepi. Kodak ano phi nangli hem ke? Ha, dak ha Langham pen ahem siar del hu. Kalang ma? Bang pu damber ke bang bang dami pulo. Neli non pen phongni lo kevang long, chu phong ta vanglo. Tovar tame henopik neli theklonglo. Lasi neliphan nangchini lang di. Nangchini. Neli men Jonasing Rongphar pu, neli YouTube along lapuson video selampo, kangnek meme meme video si neli selam lam he. Halaso tangka long pen neli masavet tame ke-ong-o kali. Masavet tame nanglitum aphan lapu panong si neli lahai sang han hoi nangvansi. Nanglitum aphan nangpajiri aphan panong si van he.